Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. It is my decision. No, nobody can question us regarding transfer case. Please listen. It is my decision. No, nobody can question us regarding transfer case. Please listen. It is my decision. No, nobody can question us regarding transfer case. Please listen. Case crime ब्रांचेक कित्याक ट्रान्सफर केली काय म्हणून साश्टीच्या पत्रकारांचो प्रश्न. वेल्यान नो बडी can question अशें म्हणून मिडियाक परत जाप. It is my decision. No, nobody can question us regarding transfer case. Please listen. Swapnil Walke खुनाच्या केशीन चोरी होच हेतू म्हूण डीजीपीन स्पश्ट केलें. उनका मोटिव रॉबरी करना था, चाहे वो कहीं भी करें. ज्वेलरी शॉप में उन्होंने और भी दुकानें सर्वे की थी यहाँ मडगांव में. अल्टीमेटली ये पर्टिकुलर जगह उन्होंने सेलेक्ट की थी क्योंकि उन्होंने पाया कि ये साइड में है. एग्जैक्टली उनका मोटिव रॉबरी करना था और रॉबरी करके वहाँ से ले जाना था, लेकिन वो अनसक्सेसफुल हो गए क्योंकि वो इमीडिएटली उनमें दोनों में स्कफल हो गया, फाइट हो गई, तो they could not do it. And actually it was not their proper planning. Only one person came, went there, उसके बाद में उसका स्कफल हो गया. तो that man was also strong. जो आपका जो दुकानदार था वो भी मजबूत आदमी था, वो काफ़ी फाइट किया. I really praise that man who fought with him, though it is unfortunate that he lost his life, but at least he fought. They thought कि मैं गन दिखाऊंगा, वो इमीडिएटली साइड हो जाएगा, मैं सब चीज ले जाऊंगा. Meanwhile second man was coming, वो आया बीच में, उसी ने बचाया. हालांकि वो बचाने का बहाना ले रहा था, लेकिन उसको हेल्प कर रहा था दूसरे उसको भागने में. What you want? You First person who entered the shop without speaking had fired directly on Swapnil. No, he has not fired directly. No, he has only shown. He has not fired directly. Till now we got roll of three, but we can't say now because till investigation is completed we can't say now. But till now we got roll of three persons. Investigation is going on. I don't want that there should be any contradiction. I whatever I wanted to reveal, I have revealed you. ताणें सकाळी मडगांवां शेटींबरोबर बसका घेतली. पेट्रोलिंग वाडयता म्हूण सांगून गेला. शेटींनी शॉपांची सेक्युरिटी कशी वाडोवची ताचेरूय उलोवणें जालें. Fear psychosis in Madgaon town, as you may be aware, I don't know, because I was told that people are so much afraid and people don't know what is to be done. So to assure them that such incident is very bad, even it reflects on police performance also, that such incident should not happen in the town, especially in the town. Suggestion अशें दिलां की मार्केटान since jewellery shops are almost 57 jewellery shops are in one line and within a 1 kilometer radius there are almost 80 jewellery shops in Margao city. So आमकां आर्म्ड सेक्युरिटी, पोलीस सेक्युरिटी ही तेणी दिवची हें आमचें सजेशन आशिल्लें आनी they have accepted our suggestion. आनी तेणी सांगलां की round the clock, 24 hours, we will be giving armed security to the jewellers as well as the market. 2 सप्टेंबराक हो प्रसंग मडगांवां घडल्या उपरांत आतां मेरेन तीग जाणांक धरल्यात. केस काडून दक्षिण गोंय पुलिसां कडच्यान क्रायम ब्रांचीक दिल्या. सुपारी किलिंगाचो प्लान सुरवातीक लीक जालो. आजुनूय एक एक प्रश्नचिन्ह कसो धागो दोरो भायर सरत आसा. मात क्रायम ब्रांचीचे पुलीस ते दिशेन तोंडूच उगडूंक सोदिनात. डीजीपी तर तपासाचे सुरवातीकूच रॉबरी म्हूण शिक्को मारून मेकळो. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.